السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حلقة قادمة من ستارفيلد الجزء الثاني. قصدي الجزء الثاني مين؟ الحلقة الثانية، واحد مش دايم بيقول ايه. الحلقة اللي فاتت احنا وصلنا لغاية انه احنا كان في مقر للأشرار أو من القراصنة الفضائيين، واحنا تخلصنا منهم الحمد لله. والمفترض بقى احنا نروح للمقر الناس المغامرين بقى، هم اسمهم كونستليشن اعتقد معناها عايز اعرف معناها باللغه العربيه. يعني هي لها علاقه بالنجوم يعني. المهم ان انا اضفت شويه حاجات الجرافيكس، يعني بمعنى اصح آه، شلت الحاجات المفترض بتقلل من كفاءه ال الفريم ريت، او اللي هو عدد الشاشات في الثانيه. مع ذلك انا برضو بسمع الصوت بيروح ويجي. برضو قال لك في حاجه اسمها الهاردوير اكسلريشن، دي انا شغلتها من الويندوز السيتنجز، فده نرى اذا كان هيبقى فيه تحسن او لا. عموما اللودينج مش بطيء. تمام، ادي ايه، الموسيقى اهي شغاله. نطلع دو سبيس تيك اوف، توكل على الله. ماشي، عايز بقى نروح عند مقر الكونستليشن. نعمل ايه؟ ده الكوكب بتاع مين اللي احنا كنا فيه؟ طبعا اللعبه للاسف الشديد هي فيها مميزات وفيها عيوب. من ضمن العيوب ان انت ما بتعرفش تخش جوه الكوكب. يعني انت، يعني مثلا حد يعرف لعبه اسمها نو مان سكاي؟ ايه، نو مان سكاي صح تقريبا، نو سكاي مان، مش فاكر اسمها ايه. فهي كانت من ضمن الحاجات الكويسه اللي فيها ان انت كنت بتركب السفينه الفضائيه بتخش على الكوكب تلقائيا. يعني انت مش بتضطر انت تدوس على زراير ماب وانسيرت والكلام ده، انت بتخش كده من ناس منك ليك في اللعبه يعني. فدي من ضمن عيوب اللعبه. لكن في النهايه نو مان سكاي هي لعبه معموله عشان خاطر ان انت تستكشف كواكب. هي معموله استكشاف اساسا، هي مش معموله كانها ار بي جي. بالتاكيد لعبه زي ستار فيلد مش هتقدر تحقق كل حاجه، وطبعا العاب سيزن عامه بصفه عامه آه، فيها مشكله يعني. طيب، احنا محتاجين نعمل ايه دلوقتي؟ محتاجين نروح. انا هنا دلوقتي واحنا دخلنا على الكوكب ده شفناه. ايه المهمات اللي عندي؟ انا عايز اعرف مهمات لو سمحت. بيقول لك جامب تو جيميسون، فمفترض هننط باك تو ذا جالاكسي. جيميسون فين بقى يا ريس؟ الفا سنتاوري، سول سيستم، اولمبس، فولاي، كريكس شيان، اكسل اكس واي ال. طيب لا احنا في ناريون. هو جيميسون فين يا جماعة؟ اين؟ وولف. ليفل 65. احنا كل ما نبعد من المكان اللي احنا فيه البتاع بيعلى، فبالتأكيد احنا مش ليفل 1. التاير ليفل 15. ليفل سول 1 10. 5. تمام، يبقى الواحد يفهم من كده انه ان الاماكن دي او كل مجموعة شمسية ليها الليفل بتاعها. طيب، جيمسون ده رايس فين؟ الفا سنتاوري، ماشي. سيت كورس اكس.
كلير روت جامب. طبعا احنا بما ان احنا عندنا الباك جراوند بتاعنا ان احنا يقول لك باور اب الايه الجيو درايف. ماشي. الله عليك يا ريس. وطبعا قد يكون المشكله الاساسيه اللي انا بواجهها في اللعبه ان انا مش مسجل اللعبه على هارد ديسك اس اس دي. غالبا لو كان واحد شغال اس اس دي كان الموضوع كده يبقى احسن شويه. اتمنى ان مع الوقت الموضوع يتحسن. Starship Frontier, this is United Colonies Security. Maintain course and prepare to be scanned. ماشي يا ريس. Scan complete. No contraband detected. You are cleared for landing at New Atlantis. محتاجين نروح نيو اتلانتس ولا محتاجين نروح فين؟ جريسون، بوس، زامكا، ياريان. جاميسون دي اي. نروح فين بقى؟ ماشي لاند. ننزل بقى ايه الكوكب معلم. بيقول لك ان نيو اتلانتس او العاصمة بتاعت يونايتد كولونيز تم انشائها سنة 2156 في كوكب اسمه جيميسون في المجرة الشمسية المعروفة باسم ألفا سنتاوري. أعتقد أنا صح. احنا ليفل 2 رجالة، وأعتقد إن المفترض أنا ممكن أخش. أنت لما الليفل بتاعك بيزيد اللي بيحصل هو إن أنت بيبقى عندك نقاط، والله أعلم مفترض بتحطها في الكاركتر بتاعك، فأنا عايز أعمل الموضوع ده. بس حقيقة اللودينج زاد عن حده حقيقة. قد يكون لأن أول مرة ننزل الكوكب ده فبيعمل كده. اوكي يا ريس. نجد شيب يا معلم. Hey, Bosco! What, no Barrett? Let me guess. Protocol Indigo again? ما شاء الله عارفين. And he's our new captain. My crew can take a look at your ship, and you can stop by the Trade Authority kiosk if you need to offload some cargo. معايا 1000 أصلا. طيب يعني ادفع. Okay, sure. We'll take care of any holes, broken seals, that kind of thing. طيب. Everything looks good here. I'll be at my booth if you need me. طيب لو حبينا نشتري حاجة، الراجل ده بنطور عنده الايه العربية بتاعتنا، وغالبا واضح ان هو ده الشيب سيرفيس وده المكان اللي بيقعد فيه، والله اعلم. طيب تمام، احنا محتاجين بقى نروح عند مقر الكونستليشن. I can assure you this unprovoked attack on a United Colonies research facility will not go unanswered.
We'll get you settled into your new assignments as soon as possible. For you, Bobby, that includes meeting your new foster parent. My parents aren't dead. They just took a different shuttle. I'll see them when they get here. Oh, well, of course, that's sure possible. تمام. We'll just... Helena Chambers, ID SSCOM 1327 HCHA. I was the station administrator. I'll need to report to Mast ASAP for a full debrief. My treatment thus far has been entirely unacceptable. Any authority you had was forfeit the moment House Varun zealots breached the station's perimeter, and you failed to initiate proper evacuation protocols. Thank you for your service. We'll find you a new position commensurate with your experience. And Mr. Bosch, let me just say how honored I am to meet you. By all accounts, you're the only reason anyone made it out of there alive. Well, just glad I still remember my flight basics. It had been a while. So was shooting a gun. I read all about New Atlantis. So cool! Is it true the Nat train goes 5,000 miles an hour? Or that citizens get special discounts? Or that the whole city celebrates when it's your birthday? Mine's June 11th, by the way. My parents took me to Aquila City last year. I kinda smell it, but I don't smell anything here. No, yes, no, and I will certainly mark June 11th on my calendar. As for Aquila City, well, the air purifiers here in New Atlantis are state-of-the-art. Aquila City? Oh, don't even get me started on those simpletons. Little unfair, don't you think? Freestar Rangers helped me out quite a bit a couple years back. Got ambushed by spacers near Narion. موضوع كبير يا جماعة. They assisted, no questions asked. Even helped with some repairs so I could do an emergency jump home. Good people. In any event, you all must be exhausted. Just give me a moment to coordinate some details with security. May I help you? لا شكرا. واضح انه حصل حاجة وعرفوا يهربوا من الايه اماكن او المكان حصل فيه You see مشكلة. that scientist out in front of Mast, staring at trees, sounds upset. Whatever it is, it can't be that bad, right? تمام. احنا محتاجين مبدئيا ان احنا محتاجين ان احنا شيب الستار ماب السكيلز. عندي 1 سكيل بوينت ممكن نحطها في اي حاجه تبع الكومبات. 10% زياده ضرب. الميلي ويبنز 25%. تمام. مبدئيا احنا عشان خاطر احنا مش معانا سلاح فهناخد الايه الميلي. راح فين الميلي؟ مش ده الميلي برضو؟ Okay, no bounty. يا ابني ده شعرك ده ولا شعر ده ولا ايه ده؟ شعر يا جماعه ده ما تفهمش ده بصراحه. هو حاطط حاجه على راسه بس في شعر يعني. ماشي. ده شكلها عبد الحقيقه. طيب عايزين ما ننساش ان في موضوع الراجل العالم ده اللي احنا محتاجين نتكلم معاه بس احنا This عايزين is New Atlantis Transit, or the NAT. It provides free transportation throughout the city. ما شاء الله ببلاش. We can take it. Directly to the Mast District. روح يا باشا على مصر الست رئيس.
ماشي نستنى لغايه ما يلود. واضح ان احنا هنستنى كتير في اللعبه دي. يا جماعه اللي اشتري لعبه يا جماعه يسجلها على الاس اس دي. انا حقيقه ما عنديش مساحه على الاس دي بتاعي، ويا دوبك الويندوز وشويه حاجات جنبيه وخلاص على كده. صوت راح بس هيجي ان شاء الله. The water is quite aesthetically pleasing, or so Barrett has told me. New Atlantis relies on advanced hydroelectrics for most of its power. ماشي يا ريس. طبعا احنا مننساش اماكن جديده بناخد اكس بي، ده كويس. في طبعا صوت بيروح، ده اعتقد هارد ديسك. ده مش ده يعني ما اعتقدش ان هو ليه علاقه بالفلوس ولا بال. We may be in a United Colonies city, but Constellation is an entirely neutral entity, and always has been. تمام وصلنا عند الباب Here we are, وسنرى the ماذا lodge. سنجد. The front door should unlock if you hold up the watch that Barrett gave you. I have messaged the other members of Constellation. They will be waiting for us تمام وانتوا عارفين يا جماعه العاب بتزدا هي فيها الكثير من الكلام، فغالبا اللي هيتابع الفيديو هو شخص بيحب او محب الايه ان هو للرغي. طول عمرها بتزدا بتعمل كده يعني، سواء بقى في سكايريم، فول اوت، ومزيد من اللودينج والمزيد. يعطيني من المزيد. Captain, everyone will be in the library, just inside. ماشي بس مستني. If Barrett were here, he'd probably tell you that you're part of something bigger now, and he hopes you'll make this place your home. ألف شكر. Easiest bet I'll ever win. We appear to have a visitor. ايه الصوت راح من اولها كده. Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. اوبا يا معلم انجليزي بريطاني. ماشي لما يلود بس. Would you care to tell us what happened to our friend? Why you're here and he isn't? سؤال كويس. والله اللي حصل. I see. Vasco, verify. All statements made have been factual. This is just typical. Barrett hands over our ship and our robot to some random employee of that discount mining outfit he uses. Walter. And if we hadn't insisted on installing those emergency protocols, I guarantee you this rock breaker here would be halfway to Neon. But that didn't happen. He's here with the artifact. Thank you, Matteo. Now, let's focus on what's in front of us, shall we? مهم جدا. What happened when it was extracted? Did anyone see anything? Hear anything? هو طبعا بالتأكيد هم بيتكلموا على، هم مستغربين ان انا جيت بالسفينة ومتوقعين ان انا اخد السفينة واجري. دلوقتي بيتكلموا على انا لما حطيت ايدي على الحجر شفت ايه، فهقول لها شفت ايه. Interesting. Similar to Barrett's description of the experience, with less embellishment. There. Are you hearing this? Do you all believe me now? Whether it happened or not wasn't in doubt. But honestly, Country, if you expect us to believe in fairy tales... If this is the greatest mystery in the universe, why couldn't it be part of the ultimate mystery? But gentlemen, can we please focus? سلام. Noel, I think it's time we tested your theory. Right. Let's see. We know the artifacts react to each other. The pieces we already have move when they're in close contact.
Now, if we add this new one to the two we already have... ايه اللي هيحصل بقى؟ The artifact. If you could place it on the table here. Of course. That's it. Just like the others. And to imagine, we thought there were only 2 of them at first. Oh my god, that's it. They're reacting. Look at how it's coming together. That energy that's arcing between them, no manufactured material in the settled systems can do that. None of them. This proves that... Easy, girl. Breathe. You'll have a heart attack. She's not the only one. If they're coming together, that means there's a set. Built by an intelligence outside the settled systems. Still 2,000 credits for our little wager, Patrick? You're on, Walter. Well, if we had all the answers, it wouldn't be exciting. Now, would it? Not to take away from the moment, but what are we going to do about our new friend here? هدامي معايا بقى ان شاء الله. صوته راح كالعادة. So, are you ready to get to work? See if exploration is the life you want to lead in this little universe of ours? بسجل ولا لا؟ بسجل عشان انا كعادتي يعني ايه الوسواس عندي عالي شوية. طبعا بتقول لي يعني انت معانا ولا علينا؟ طبعا احنا معاهم. اسألها شوية أسئلة عن المكان مبدئيا. We're all here because we're committed to exploring space. Humanity may have settled the stars, but that doesn't mean we should stop diving into the unknown. الله عليك. Beyond that, you'll be expected to use your own judgment, just like the rest of us. مجموعة من المغامرين الذين يعني بيحبوا يستكشفوا الفضاء وما بعده. طيب الارتفاكت اللي احنا او الشيء الثمين اللي احنا وجدناه. Individually, they're just odd hunks of metal, another oddity from the uncharted reaches of space. As to what they are, what they're building, well, you'll be part of solving that puzzle now. تمام. حقيقة هم يعني يثقوا فيا سريعا. ماشي. You should take some time to get settled in. Introduce yourself to everyone. Some of our members aren't here, but you'll meet them soon. Come find me when you're ready. You and I are going to be doing some traveling together. Get your feet wet. شكرا. And here, I think you've earned something for bringing the artifacts فلوس to ألف us. شكر ربنا يكرمك. In addition to credits, why don't we set you up with a backpack with some boost capability? You'll need it out in the field anyway. Just mind your head. عادي بقى. ليفل 3 ويس. و8000 وادوني مفتاح كويس. طيب الساينس ايه اللي موجود عندنا في الساينس؟ جيولوجي. طبعا الميد باكس بيديني 10% زيادة في الميد باك وده شيء كويس. انلوك. ماشي. هل انا معايا في الانفنتوري الباك باك اللي بيتكلموا عليه ده؟ وانا ده راح فين؟ ده راحت فين يا جماعة؟ تمام احسن. ولا حاجة موجودة عندي الديب مايننج سبيس سيوت فمش هستخدم غيرها. نتكلم بقى فين؟ As much as I love uncovering new questions, I wouldn't mind a few answers now and then. لحظة، هو أنا ممكن أفك الهلمت؟
هيلمت، وانا لازم على هيلمت. بيقول لك الاكسجين قل. ماشي ما علينا. كلم نويل. قد يكون انا قد يكون بوج. That was intense, wasn't it? The artifacts, I mean. Sorry, this must all be a little overwhelming for you right now. I guess a lot overwhelming, now that I think about it. I'm Noelle. It's really nice to meet you. And thank you for bringing the artifact to us. ألف شكر. بس كده اعتبرينا. Planning on sticking around then? Good. I think we can find a spot for you. And along the way, I can give you the very abbreviated tour. Right. So you've seen the library, obviously. Walter's quite proud of the collection, but Mateo has made more than a few contributions. Gardens are out the doors there, if you need a moment of quiet contemplation. Emphasis on the quiet part. At least usually. يعني حديقة في الخارج. Let's head upstairs. ممكن نطلع ونقعد فيها. Sebastian Banks, Constellation's founder, had this place built decades ago. بتتكلم عن مؤسس المكان. It was a big to-do at the time, but most people in the city have forgotten. How may I assist you? No, I don't need anything. Just بتدينا كده تور او بتدينا يعني ايه رحلة تفقدية في المكان اللي احنا فيه. Right. Well then, keep up the good work. Yes, Walter Stroud. I will. تمام واضح ده البار. So this is the bar. Usually no tender, so help yourself, within reason, of course. Now let's see about that room. You're in luck. We were almost at max occupancy already, but there's still one room up for grabs. It's been nice having the place so full. الأماكن كلها متاخدة، ما فضلش غير أوضة واحدة، ودي غالبا الأوضة بتاعتي هتبقى دي المكان اللي أنا عايش فيه لغاية أما أشوف هعمل إيه بقى بعد كده. الباب بتاع مين ده معرفش، بس يعني تفتح الباب وممكن تفتح، بس المكان شكله جميل الصراحة. ده مكان بتاعي ولا ايه؟ Okay, this'll be you. Common room on one side, so that'll be quiet, and Mateo on the other side, so maybe a little less quiet. I'm sure Sarah has something planned for each of us, so I'd better get back to it. Don't want to keep her waiting too long. Enjoy! نويل تعالي هنا. شوف الست تقول لنا ايه. We've always... Oh, right, that. If we're approaching this rationally, I suppose we'd call them visual and auditory hallucinations. What you perceived as lights and music could be overloaded neural input, your brain's attempt to make sense of something, an energy surge, some other phenomenon. Sure, I'm not trying to suggest otherwise. I wasn't there when it happened. I'm just thinking it through. تمام واضح ان هي ما شفتش الرؤية نفس الرؤية اللي Now that this has happened to both you and Barrett, we can know to maybe expect it in the future. Be a little more prepared. We're all in this together now, right? تمام طبعا لو انا كنت بلعب ببنت فيبقى انا ايه هيبقى الصديق هيبقى بارت، وبان انا بلعب براجل هشوف بقى ست اختنا الفاضلة سارة مورجان. ايه الحاجات التانية بتعملوها؟ Of course. There's plenty of planets out there that no one has ever set foot on, and everything we learn about them is valuable. We have a board where we post anything specific we're looking for. A type of alien flora or fauna, or a planet with a specific quality, like if it's primed to have life but doesn't yet. ممتاز. يبقى واضح انه احنا عندنا مكان هنا في الكونستليشن او المكان اللي هنقعد فيه زي تقول
حيطة مكتوب فيها مهام، وتروح تشوف تستكشف الأماكن الموجودة في المهام دي، وبتاخد منها عليها فلوس بقى وكريدتس وسكيل بوينتس. كويس، Everything ظريف. all right? غالبا يعني اللي بيحب الاستكشاف يحب اللعبة. انت هنا معانا قد ايه؟ Well, Constellation's been around forever, more than 50 years now. But we only became aware of the artifacts recently. Barrett discovered the first one about 2 years ago, right under our noses. And he was the one who got this all in motion. واضح ان بيرد ده It's a shame he isn't here to see this. واضح ان الاخ بيرد ده دماغ عالية. Oh gosh, no. I mean, that's flattering, but really, we're making this up as we go. Until you arrived, we only had the two, and the vaguest sense that there was something more at work. There's still so much we don't know, and that means a lot of work ahead of us. تمام يا اخت الفاضلة، هنشوف بقى ايه Stay حالنا. safe, okay? الشغل بتاعتنا. نايس. أوضة جميلة طبعا. كرسي يعني ما عنديش كرسي زي في البيت اصلا. موبي ديك لمن يحب ان يقرا الكتب. قلم، تابلت، سرير، حابة انام، كوكتيل، ميكسر، نهر الخمر يا سيد. فانسي ايس باكيت، ما علينا. كوبايات، ستورج، حبيت معايا حاجة احطها. ايه اللي موجود هنا؟ تمام. لا مش عايز اشوف لون. ماشي. ادوس الخطأ ده بيطير اشيفمنتس. مش فارق معايا اشيفمنتس حقيقة، مش هعيد ده كله تاني. ف انسبكت. ايه الشنطة دي بنعمل بيها ايه يعني؟ ماشي، غالبا هيقولوا لنا نستخدمها ازاي بعدين. فازة، حبينا ننام بننام. اوكي، اوضة جميلة ظريفة لطيفة. اعتقد ان اللعبة اتحسنت شوية بخصوص التقطيع. هو بس التقطيع اللي بيحصل لما هما بيكونوا يتكلموا، دي غالبا ليها علاقة بالهارد ديسك. دي حاجة مش ماليش تحكم فيها يعني. I am at your service, Captain. Ooh, nice. I'm listening. Ever since I got here, this has felt like home. These people are family. I hope it feels that way for you too. شكرا يا مانويل. نتكلم بقى اخت سارة. تمام. So, فهمت. are you ready to get to work? Or was there something else? اسألها بقى، We're explorers. Humanity has always hunted for knowledge in the unknown. We just take that a little more seriously than others. We were founded decades ago by a man named Sebastian Banks. He wanted a small group of people from all corners of the settled systems dedicated to the biggest question of all. What's out there? These artifacts could be everything we've been looking for. Another great secret the universe is asking us to unravel. تمام. How well is the constellation well known? I don't know what you've heard, but I can imagine. First of all, I think you can dismiss any stories about us no longer existing. I don't believe in smearing our name everywhere we can. Exploring the universe, charting the unknown, that's what counts. Besides, having a little mystery gives us room to maneuver. A fixed reputation could fence us in a lot of ways.
طب تعرفي ايه عن الحاجات اللي Not احنا لقيناها؟ much, but you've seen them for yourself. It doesn't take a lot to realize we're dealing with something extraordinary. Just what that is, we'll have to figure out. It's what we do. تمام، واضح ان هم ما عندهمش معلومات. We're going to be doing some old-fashioned detective work. The artifacts are relatively inert once they're out of bedrock. That means people can pass them around, not even knowing what they are. I've been letting my contacts know to be on the lookout for strange metal objects. Get back a lot of noise, usually, but a tip from the UC Vanguard sounds promising. طيب نقول لها ايه؟ ايه بقى United Colonies؟ Jumping to anthropology on me already? Oh, well, good. We all need our own reasons to be out there. But it's not just that. I want to take this opportunity to see how you handle yourself, and for you to learn more about us. I'm going to be sticking with you for this. We'll be traveling together until we either find an artifact or this lead runs dry. Ooh. Sarah will be locked as your follower if you continue. تمام. We'll need to head to Mast. Check in with the Vanguard recruiting office where my contact works. And listen, whatever you were before or whatever you do once you're out there, I don't care. So long as you don't bring UC security to our doorstep. Okay. Every member of Constellation is their own conscience. Understood? صحيح أنا سألت هيبقى في I مشكلة. mean, Constellation has a roster of members who haven't always been on the right side of their respective society. We're risk takers. Some of us have seen the inside of a jail cell more than once. Yes, it's... If you join us, it means you're committed to our mission. In exchange, we give you latitude in your choice of means. تمام، هي عايز تقول لك انت متاح لك تبقى انت عايزه، عايز تبقى راجل قرصان، عايز تبقى راجل ضابط، عايز تبقى راجل اي حاجه يعني. بتقول لك انت زي ما انت عايزه، ولكن الايه ما تجيبلناش الايه البوليس عند عتبة الباب. Good. Let's take a little stroll through New Atlantis, shall we? Of course. يلا بينا. واضح ان انت ممكن تدسمس الناس اللي معاك، انت ممكن اكتر، في عندك 4 وكذا واحد. Hope you've got your pen at the ready, Walter. Bills to sign and all. I suppose. واضح الراجل ده الغني بتاع المكان. Fuel isn't free, I'm afraid. This artifact hunt is keeping us busy. Good thing you've got me around, Ms. Morgan. Who knows how you get by on your own. Nonsense, Walter. Your sparkling personality is why we love you. The credits are just a bonus. الله عليك، يا سلام على سنة التطبيق دي في التطبيق يا ريس. تقول له يعني انت يعني شخصيتك الرائعة هي اللي احنا حابينها بخصوصك، والمسألة مسألة مش مسألة فلوس. بتنجان مقلي. طيب يلا قعدت ليه؟ I hope you are satisfied with the quarters available to you. اجري يا ست. ومزيد من اللودينج. المزيد من اللودينج يا الباشا. يلا بينا يا ريس، هنروح بقى عند الماست غالبا مش عارف هنروح بقى عند محطة القطار ولا المكان اللي بتتكلم عليه ده اللي هو الشرطة ولا معرفش ايا كان. هنشوفه. انا سعيد جدا عليها بس ما علينا. انا عاجبني جدا الستايل بتاع المباني.
انا الحقيقه مش عارف انا بتحرك صح ولا مش بتحرك صح. المفروض ان هو تحت وانا فوق. تمام. Good day, ma'am. You too. كانوا بيتكلموا فين الاتنين دول؟ ترى هنلاقي هنا منزل. في منزل، بس احنا بنبعد اكتر من المكان اللي عايزين نوصل له يعني. واضح ان انا ما كنتش بتحرك صح اصلا من الاول، بس يلا هنعتبر نوع من انواع التنزل. هنلف بقى من السلام اللي هناك دي. واضح يا ريس ان الجري هيبقى كتير في اللعبة دي، سواء في المدن الأساسية بقى أو الكواكب اللي هنزورها. It's a shame House Varun abandoned their embassy. I bet we could have learned a lot from one another. معرفش مين هاوس فارون ده، بس ده حسب كلامها ان هو ناس ذو علم يعني. The well's been having brownouts all the time. Mast finally sent someone down there. واضح ان انا الحاجات اللي انا بسمعها وانا ماشي في السكه بتديني فرصه ان اعرف الاقي مهمات ممكن العبها يعني. واخيرا هنوصل بقى للمكان اللي عايزين نوصله. لفيت لفه كبيره الحقيقه. ما شاء الله احنا بسرعه جدا يا رجاله. اخيرا. Sarah, good to see you. Who's your friend? Hopefully Constellation's newest member. Thought I'd run through some legwork together. طبعا. تمام اوكي. Another space explorer. Hey, you ever think of joining up with the Vanguard? Help the United Colonies, earn some credits, even get your UC citizenship? انا عايز العب الكريمزن كريمزن فليت ولا القراصنة، بس انا مشكلتي ان انا من النوع اللي بحب العب مع جانب الخير، ناس طيبين. وايه الفانجارد بس كده قول لنا. United Colonies volunteer fleet. Independent captains enlist, get to use their own ships, and the UC provides them with sustained work and credits. And put in your time, and you're guaranteed UC citizenship and everything that comes with it. Discounts on UC goods and medical services, chance to own a place in New Atlantis. Only way a foreign captain could even dream of seeing those sorts of benefits. So, you want in? ماشي sign up يا عم. Excellent. Just need to do a little paperwork. An orientation on the UC, and knock out an exam, and a probationary mission. We need to know you'll be able to hack it out there after all. Do well. You'll be out there keeping the peace in no time. Don't forget, John. I need him back after you wrap him in that fancy get-up of yours. No worries, Sarah. I'm not forgetting about you or our little business afterwards. Promise. First things first, head down to the orientation hall. Get signed up at the registration terminal. The system will walk you through the rest. Oh, and if you got a bounty, well, you're gonna have to make things right with the UC before we'll let you join. But if you've got any questions, I can get you sorted. What can I do for you, applicant? ممكن نتكلم مع بعضين. طيب احنا ممكن نشوف موضوع الفانجارد ده بعدين، خلينا مع الاخت مش بس ايه. Right. Got so wound up bringing you on board, I almost forgot. Oh, I haven't. Come on, John. Let's hear it, before you try to convince him to join the Marines. I'll join the Marines خلاص. All right. Here's what I've got. Vanguard volunteer by the name of Moera. Helps patrol the old neighborhood. Sol, Mars, Neptune, you know. The Sol system? Which admiral did he upset to get that posting?
He's Martian, born and raised. Not like I can get anyone else to care. Word is he's got some fancy metal ornament he's been showing off to the old grounders. Matches that description Sarah gave me. Who is Mora? مين ده؟ Oh, he goes way back. ده راجل. I think he was recruit number 81 or something. Yeah. You kidding? Lowest posting request rate in the whole fleet. Only thing there the UC cares about is Mars. And no one wants to go to Mars. They want to get off Mars. يا ساتر يا رب. بيقول لك يعني مارس، كوكب مارس مش عارف اسمه بالعربي بصراحة، بس هو الناس مش عايزين يقعدوا فيه، عايزين مش منه. واضح ان البشرية يعني سابت المجرة ضرب التبان ضرب التبانة، صح؟ وراحوا عند أماكن تانية. Solar system is a lot of planets, but a vet like Moera will be checking in at Sidonia on the regular. You mean hitting the bars, don't you, John? Hey, nothing wrong with a little refresh between patrols. تمام، يلا بينا. Anything for Sarah. UC always takes care of its own. Even the prodigal children. Oh, brother. تمام، يلا بينا. ميشنز يا ريس. عايزين نوصل لايه؟ طيب في عندنا هنا كذا مهمة ان احنا ممكن نقدم على شغلانة في ريوجن اندستريز. دي من ضمن الفاكشنز او من ضمن الفرق المهمة في اللعبة. هم 4: ريوجن، فاسن اندستريز، والسوبرا الترا دي اللي هم غالبا الايه الفانجارد. في عندك اللي هم الكاوبويز مش عارف اسمهم ايه، وفي عندك الكريمزن فليت. فاحنا عايزين نوصل للمورا، نعرف نوصلها ازاي. محتاجين نوصل للايه غالبا مترو تحت. مترو تحت يا ريس، بس ننزله ازاي بقى ان شاء الله. ماشي شكلها جميل، بس انا مش عارف انزل تحت الصراحه. ماشي، تقطيع على جنب مش مشكله. يمكن عشان خاطر ننزل محتاجين نركب اسانسير غالبا. Only those on official United Colonies business can access the building. عايزين النت ستيشن، شكرا. وغالبا نفس الاسانسير ده هيوديني عند الاورينتيشن روم بتاع الفانجارد. ايه ركبت الغلط؟ نت ستيشن مش نت ستيشن برضو. يعني دوست على المكان الغلط ولا ايه؟ سبحان الله. افتح يا ريس، روح على سبورت يا معلم.
flown across most of the settled systems in all manners of spacecraft. And yet, I still get sick on the land. بجد الجو بيتغير في اللعبة يا Ah, I've always liked that statue. It's beautiful, isn't it? I wonder what the artist was trying to represent. By Vectera, by Vectera, by Vectera! I can't believe it! الراجل اللي بيحبنا جه. كالعادة قبل ما نبتدي أي حاجة في الدنيا لازم يكون في حتة إيه Is it you? Is it really, really you? سلام يا باشا. Captain of the frontier, bane of the fleet, constellation's shining star of stars. يا لهوي عليك مين اللي جابك بين ذا فليت. Oh, don't be so modest. It was all over SSNN. واضح انها قناة. Lone miner tames the Crimson Fleet, saves a member of Constellation, and steals the hearts of millions. No, trillions. بجد والله احنا قصدنا كتير. And now you're standing here next to me. Oh, really is you, right? Oh, أنا شكرا. Then the day is truly blessed. Because for a moment, I wasn't sure if you were real or just another hallucination. But now that I know it's you, what are the odds? And to think, I almost went for coffee instead. صحيح كنت رايح القهوة وانت ما But تقابلنيش. I changed my routine for one day, and here you are. It's almost like it was meant to be. بالتأكيد يا باشا هو احنا بس كده. طب احنا لسه طيبين نقول لهم كلام كويس. And you can try to fight destiny, but you probably aren't going to win. Although, if I'm being honest, I'd wager you could beat just about anything, even theoretical concepts. But why would you, in this case? Either way, it's such an honor to meet you. وانت كمان يا باشا حبيب قلبي شكرا. Hey, do you mind if I follow you around? Do you need a sidekick? What am I saying? You're a hero, of course you do. Lead the way. ماشي. You won't be disappointed. معانا في الكرو يا باشا تركب في السفينة. يقول لك مانجر كرو ده غالبا زي هيبقوا مكانهم فين في السفينة بتاعتي، السفينة الفضائية بتاعتي او الطيارة الفضائية بتاعتي معرفش اسميها ازاي يعني. اوكي. Sign. Confirm. Sign confirm. Been a long time since I've been to Mars. Sol system doesn't get a lot of traffic. ماشي ست سارة تعالي بينا يلا بينا احنا. تيجي نروح نركب السفينة بتاعتنا. بس واضح انه في عاصفة ترابية. Security scanners, chemical sniffers. United Colonies sure isn't taking any chances. I don't know what she lost, but she won't get it back by annoying us. فين البارتندر؟ فين البارتندر؟ مش مهم ماشي. احنا كده كده اصلا قدامنا نصلح الطيارة. كده نشوفه بعدين نخلص مهمة مع سارة. بعد كده نرجع نروح اطلانتس نشوف الايه مهمات التانية الاخرى اللي موجودة عندنا.
تمام. Captain on deck. وده الواد تمام. خلاص نتوقف على هذا الحد تقريبا، يعني شفنا ساعة. فاحنا الحمد لله عملنا شوية كلام، وهي اللعبة فيها الكثير من الكلام، واتمنى ان يكون اللي بيتفرج المشاهد هو بيحب اصلا العاب اللي فيها كلام، يلعب بس كلها فيها كلام. فنفترض احنا ان شاء الله في الحلقة اللي جاية هنروح مع سارة عند الكوكب بتاع المريخ مارس، ندور على حاجة اسمها سيدونيا ولا مش عارف فين، نقابل موارا يقدر يقول لنا ايه عن الارتفاكت. هنمشي مع القصة حبة حبة، ولما نرجع ان شاء الله نيو اتلانتس هنشوف المهمات الاضافية اللي موجودة، نحاول نلعب الاتنين مع بعض في نفس الوقت. جزاكم الله خيرا على حسن المتابعة. اللي يعني عجبته الحلقة يا ريت لو لايك وشير وسبسكرايب، وجزاكم الله خيرا، نشوفكم ان شاء الله في حلقة قادمة.